Tsawra ai nu wa mung chye sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. Dai ni 2016 ning, December 31, maka ta 3 ya shani na buga shiga ni hpe, ngai Shi Sumnum Mantsa kaw na hti shana sa wa na nngai. Ya aten hti shana sa wa na buga shiga ni gaw, KIA masat 5 dap ba ginra kata na, gasat gala shiga, KIA masat 6 dap ba ginra kata na, gasat gala shiga, UNFC kawn 2 lang ngu na tsabang 21 pang nung zuphpawng hta, observer madang hku sha rai yang gaw, zuphpawng laksan sa na n re ai shiga, Myen mung taksu jawng san sanpoi htai na matu, jawng ma san sanit jan hkyen shachyun nga ai shiga hte, Rakhine mung daw Mawngdaw mare hta, Bengali mare lawk salang langai hpe adup zingri nna, rim woi mat ai shiga ni hpe hti shana na re. Shawng nnan KIA masat 5 dap ba ginra kata na gasat gala shiga hpe hti shana na re. KIA masat 5 dap ba masat 3 dap dung ginra, Zai Awng hpyen yen dap ba maga de, December 31 ya shani, hkying 12 PM daram hta, Myen hpyen hpung ni, laknak kaba hte bai gap ai lam nga ai. Lai wa sai December 27 ya shani, Myen hpyen hpung ni Zai Awng hpyen yen dap ba grup ga de, laknak kaba gap bang ai lam nga ai majaw, ya aten du hkra hpyen yen mung shawa marai, hkying 2800 daram ayak hkak rai nna, Miwa jarit hkau shau mayan na mawdaw lam ntsa hkan, hprawng yen nga ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai. Lai wa sai December 30 ya jahpawt, hkying 7 minit 30 AM aten, Samda KIA hpyen dap maga de mu, Myen hpyen hpung ni laknak kaba jahku lang gap bang ai sha n-ga, dabak maga du nga ai Myen hpyen hpung ni, Hpaudaw, Sama Kru maga de 105 MM hte, mali lang gap bang ai lam na chye lu ai. KIA masat 6 dap ba ginra kata na gasat gala shiga, KIA masat 6 dap ba masat 34 dap dung ginra, Gyuban hte Namkum lapran kaw December 30 ya shani, hkying 10 minit 30 AM aten, Mandung maga kaw nna lung wa ai Myen asoya balik marai 11 lawm ai mawdaw hpe, TNLA hpyen hpung ni rim da ai majaw, Mandung maga na bai lung wa ai Myen hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai lam na chye lu ai. TNLA hpyen hpung ni gawn rim tawn da ai Myen asoya balik ni hpe bai dat dat ya sai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. UNFC kawn 2 lang ngu na tsabang 21 pang nung zuphpawng hta, observer madang hku sha rai yang gaw, zuphpawng laksan sa na n re ai shiga. Lai wa sai December 27 ya shani kawn, 29 ya shani du hkra, 3 ya galaw ai UNFC rapdaw zuphpawng hta, numdaw 2 lang ngu na, tsabang 21 pang nung zuphpawng hta, observer hku sha saw shaga ai rai yang gaw, zuphpawng ntsa shang lawm na matu, dawdan da ai lam chye lu ai. UNFC a ningtau ningbaw Nai Han Ta kawn mung, ya bai galaw na, tsabang 21 pang nung zuphpawng hta shang lawm pawng pawn dawdan na, ahkaw ahkang sha n nga yang gaw, zuphpawng hta shang lawm ai lam n galaw na re nga nna shi sawk ni hpe tsun ai. NCA n hkap ai laknak lang rawt malan uhpung ni kawn, asuya hpe NCA lamat hpe gram sharai na matu, lawng lam matsat tang shawn da ai lam nga ai hpe mung chye lu ai. Numdaw 2 lang na, tsabang 21 pang nung zuphpawng gaw, NCA hpe madung tawn ai zuphpawng rai ra ai lam, asuya kawn tsun da ai lam nga ai hte, du wa na February shata kaw bai lu hpawng hka, hkyen shachyun nga ai lam na chye lu ai. Mung kasa maram sam ai salang ni kawn tsun ai hta, NCA hpe n hkap la ai uhpung ni lama, 2 lang na, tsabang 21 pang nung zuphpawng hta, n lu shang lawm ai rai yang, yawng hkra shang lawm mai ai ngu, NLD asuya tsun ai dai hpawng gaw, lachyum n nga mat na re nga nna, myit tsang ai lam nga nga ai re. Myen mung taksu jawng san sanpoi htai na matu, jawng ma sen 7 jan hkyen shachyun nga ai shiga. 2016, 2017 ning hpaji ladaw hta, Myen mung taksu jawng san sanpoi hpe htai na matu, hkyen shachyun nga ai jawng ma ni yawng marai, sen 7 hmun 6 jan nga ai lam, Myen mung hpaji dap kawn tsun ndau da ai lam nga ai. Dai jawng ma ni a san htai pa ni hpe jep na matu, ginwang 335 hta, laika jep chyoi ginra nnan, 1590 hpe mung san jat na lam nga ai hpe chye lu ai. Dai ning na taksu jawng san sanpoi hpe, 2017 ning March shata praw 8 kaw nna 18 ya shani du hkra galaw sa wa na re lam chye lu ai. Lai wa sai 2016 ning taksu jawng san sanpoi hta shang htai ai jawng ma marai, sen 6 jan nga ai rai tim, awng pru ai jawng ma ni gaw, marai sen 2 daram sha nga ai lam, Myen mung hpaji dap ni tang tsun da ai kaw na chye lu ai. Hpungdim hku na, Rakhine mung daw Mawngdaw mare hta Bengali mare lawk salang langai hpe adup zingri nna rim woi mat wa ai shiga hpe hti shana na nngai. Rakhine mung daw Mawngdaw myo Gwa Sung mare hta Bengali mare lawk salang rai nga ai, Annamalai hpe December 29 ya shani, laknak lang masha marai kru jawm adup rim gyit mat wa ai lam na lu ai. Dai lawk salang wa gaw December 29 ya shani Gwa Sung maroi maga de bungli hte seng nna sa wa ai lam kaw, ya na zawn adup zingri nna Myeyu Tawng maga de rim woi mat ai re lam na lu ai. Lai wa sai October 9 ya shani, Mawngdaw ginwang hta kasu kabrawng manghkang byin wa ai hpang, mung shawa law law gaw jahkrit jama hkrum ai lam, sat kau hkrum ai lam, mazut roi rit hkrum ai lam nga ai hpe, mungkan shinggyim ahkaw ahkang hpung ni kawn tsun mara shagun da ai lam nga ai. Bai nna, Mawngdaw mare hta December 24 ya shani, Yedwin Jun mare na laika ka sara langai sak kau hkrum ai, December 22 ya shani, laika dum na Bengali masha langai sak kau ai sha n-ga, December 26 ya shani hta, Sira Zuhut sat kau hkrum lai wa sai re, ya aten buga masha ni kawn rim woi hkrum mat wa ai lawk salang Annamalai hpe tam nga ai hpe sawk tam nga ding yang re lam chye lu ai. Ya aten kaw na mungkan shiga ni hpe shadang shapraw nanu hkum kaw na hti shana sa wa na re. Ya aten hti shana sa wa na mungkan shiga ni gaw, Miwa asuya kawn, Magwi kawng dut hpaga lam hpe bat hkum kau na shiga, Miwa mungdan kata 2017 ning kaw nna, Magwi kawng dut hpaga lam hpe tsep kawp bat hkum kau na re lam December shata 30 ya shani tsun ndau da ma ai. Miwa mungdan hta Magwi kawng manu kilo 1 hta dollar 1100 lu ai shiga a majaw, mungkan shara shagu na Magwi kawng dut hpaga lam gaw, 170 Miwa mungdan hta madung dut bang wa ai re hpe shi sawk ni tang madun da ma ai. Miwa mungdan hta dai hpaga hpe 2017 ning March shata daram hta Magwi kawng dut hpaga lam yawng jahkring kau na re hpe mung matut chye lu ai. Ndai zawn rai hkum bat kau ai gaw, WWF uhpung ni mung shang lawm nna, nam maling hte du sat gawn hkang uhpung ni yawng, ndai masa lam hpe galai shai kau nna, labau shang langai mung re majaw, ya na zawn galaw ai re lam hpe chye lu ai. Magwi kawng dut hpaga hpe 1989 ning kaw nna, gal lawk de dut hpaga galaw hpang wa ai rai tim, tara n shang ai hpaga ni hpe matut manoi galaw nga ai hpe, lai wa sai October shata kaw nna, CITES ngu ai mungkan wuhpung ni a dut hpaga lam hpe masat wa ai majaw, Miwa asuya ni mung madi shadaw wa ai re hpe shi sawk ni tang madun da ma ai. India mungdan hta nhprang wan n-ga nhkun gyi ai shiga. India mungdan Sinpraw daw, Jahan ginwang, Gudda muklung hta December shata 30 ya shani, nhprang wan n-ga nhkun gyi kabut nna masha yawm dik marai manga si sum mat nna, marai 23 nhkun kata hta naw chyat rawng nga ai lam chye lu ai. Ya na zawn nhprang wan n-ga nhkun gyi kabut ai majaw, nhkun kata bungli galaw masha marai 23 naw chyat rawng nga ai sha n-ga, bungli galaw ai arung arai ni hte jak rai ni mung chyat rawng nga ai lam, chyat rawng nga ai masha ni hpe hkye mawoi hpung ni kawn hkye shaw nga ding yang re hpe shi sawk ni tang madun da ma ai. Gudda muklung malik ni tsun ai hta, nhkun kata chyat rawng nga ai masha jahpan tup hkrak n chye lu shai rai tim, marai 23 hta n yawm na re nga nna tsun ai rai nna, buga shiga dap ni kaw nna gaw, masha marai 50 daram chyat rawng nga ai lam tang madun da ma ai. Hkye mawoi hpung ni kawn manghkang byin ai shara de, masha n-gun marai 200 daram hte, sa du hkye mawoi bungli shang nga ai lam hpe mung na chye lu ai. Bangladesh mungdan hta tara n shang shanu nga ai Myen mung masha marai 2400 jan hpe sha, Myen mungdan kawn bai hkap la na shiga. Bangladesh mungdan kaw tara n shang shanu shingbyi nga ai mung masha ni kaw nna, Myen mung masha 2400 jan hpe bai hkap la na lam Myen asuya kawn tsun ai. Bangladesh asuya tsun ai hta, October shata 9 ya shani kaw nna rai yang, mungdan kata hprawng yen wa ai Rohingya masha 5000 ram nga ai sha n-ga, ya aten Bangladesh mungdan hta Myen mung masha marai 3000 daram du nga sai majaw, Myen asuya kawn lawan shaga la ya na matu tsun da ai hpe chye lu ai. Myen asuya tsun ai hta, Bangladesh mungdan kaw shanu nga ai Myen mungdan masha jahpan gaw, marai 2415 sha nga ai re. Bangladesh asuya tsun ai, Myen mung masha 3000 daram nga ai lam tsun ai gaw, n chye lawm ga ai nga nna, Myen mungdan maigan lam rung na matsun du U Kyaw Zeya tsun da ai hpe, Reuters shiga hta mu lu ai. Dai masha marai 2400 jan hpe 2017 ning hta bai shaga la na lam, dai masha ni gaw, Rakhine mungdaw, Mungdaw jarik maga na, Myen asuya balik dap gasat hkrum ai aten, Bangladesh mungdan de hprawng pru mat ai Muslim amyu sha ni re nga nna, U Kyaw Zeya matut tsun ai. Ya na zawn, Myen mung na Muslim masha ni Bangladesh de hprawng shang wa ai gaw tsang hpa lam langai re majaw, manghkang a mabyin ningpawt hpe lawan hparan sa wa na lam, December shata 29 ya shani, mungdan lahkawng a maigan lam hkringmang rung nna, daksa salang ni bawng ban jahkrup ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Syria asuya hte asuya gumlang hpung ni gap hkat jahkring lam bai n grin mat sai shiga, Russia, Turkey hte Iran asuya woi ginrat ai gap hkat jahkring lam gaw hkying hkum gade n nai ai hpang, Syria asuya hte asuya gumlang hpung ni kalang bai gap gasat hkat wa ai re hpe na chye lu ai. Shi sawk ni tang madun da ai hta, December shata 30 ya shana, 12:00 AM kaw nna hpang wa ai gap hkat jahkring lam gaw, hkying hkum gade n na ai hpang Syria asuya hte asuya gumlang hpung ni shada bai gap gasat hkat wa ai re. Ndai gasat gala majan a majaw, Russia, Turkey hte Iran asuya kawn shaning 6 ning daram na mat wa sai Syria mungdan dinghku majan hpe simsa lam woi bawng bang ginrat na masing hten run mat na hpe myit tsang nga ai lam tang madun da ma ai. Syria shinggyim ahkaw ahkang yu maram hpung, SOHR kawn shi sawk ni hpe tsun ai hta, asuya gumlang hpung ni zing madu da ai mungdan dingdung daw Hama muklung hpe Syria asuya hpyen hpung ni nbungli hte 16 lang sa htim gap gasat ai sha n-ga, Wadi Barada bum mayan ni hta mung helicopter ni hte laja lana sa htim gasat gap ai lam tang madun da ma ai. Syria asuya kawn SOHR hpung ni tsun mara shagun ai lam hpe tsun ninghkap nhtawm, asuya gumlang hpung ni mahtang gap hkat jahkring tara tawt lai nna, Syria asuya hpyen hpung ni hpe shang gap gasat wa ai re nga nna, tsun ai lam shi sawk ni tang madun da ma ai. Miwa mungdan na wan leng langai hta wuhpung hku sat si hkyen ai shiga, Miwa mungdan Beijing muklung na wan leng langai kaw December shata 24 ya shani, amyu 10 marai manga hte la marai masum lawm ai wuhpung mi kalang lata arau poison lu nna sat si hkyen ai lam December shata 31 ya shani na shiga hta mu lu ai. Dai wuhpung ni gaw hpri bu langai kaw na ntsin lu ngut ai hpang, myi man nsam hten nna galau dagup malap mat wa ai re. Wan leng hta lit ang ai palik ni sa mu nna, aten dep tsi rung de sa bang nna, tsi tsi hkam la ngut ai hpang, marai mali gaw hprang mat nna, ngam ai marai mali gaw grai machyi sawng nga ai lam chye lu ai. Dai masha ni hpe san jep yu ai shaloi, gumhpraw hka grai law ai majaw, ya na zawn galaw ai re nga nna tsun ai. Dai masha ni gaw asak 30 kaw nna, 60 ning lapran na masha ni rai nhtawm, shanhte hpe tara upadi hte maren ahkyak la sa wa na re lam, shi sawk ni tang madun da ma ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam jang nga myit ga.